So, people, we deh again. A go pon di next river, yuh know. A go do some cooking same way. Never been to this river before, so let's see what we have to offer and see how it work out for today. So reach di spot yah now. And this is how it look. This a man up inna tree. Boom. Man jump out a di tree, Watch it, your drone, your drone, watch it then. Don't see like the drone shot and get out of the way. Nice spot, man. And then we can go up in there too. It's look too shallow fi mi jump out a tree. Oh, dat look nice pon camera though. Go on, likkle man. Do it for the vlog. That the fan fi mi though? Oh, nice, something there, man. Dem man I know about it. I might go for upgrade at that seven. Jessica, hmm? Mi just start to go for the start record a while ago. What about that? Yeah, fry fish we a do now. Parrot. What parrot? Grunt, snapper and doctor. Where dance I go? And the squid, I go do the squid. Gonna fry it in circles like calamari. And in calamari, you know that, so. Squid in circles, calamari. Yeah. Shallow, shallow. 'Cause we went for some Wilks this time. While we get the Wilks, you know, we need to find a channel so we can see what go on. Jessica, food pon fire. Name David Adventure, mi name youngsters. And Collard Smith or something like so. Yeah, mi follow dem, man. More mi sit down and mi just watch dem pon mi TV. So since mi come up here, mi nuh too watch di recent video dem, 'cause mi deh up here for a month now. Squad. Barra, if yuh use dat catch, man. Catch barra. And just cry and hold on pon a stone down there, so and watch yuh swim over him so. Boy, long man. Yo, yo, stop. Come in back. Come in back. Yeah, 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 yeah. Yeah, no. So far, yuh think that's yes, I want it. Now yuh and di breeze come one direction. Eh? This time yuh don't tell me. Just take some big sip now. Fully active. So, close one. I like chewing a pot. Throw in the oil, fry. That's what I like about. Cut, slice it across. No, just Yeah, just slice it across. Him pon it that. Yeah. Beep, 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 beep. Cut out dem voice and play some background music and explain about it. Mi nah cut out nothing, mi just a beep out it. Yuh play background music. Yuh play background music. No home training. No likkle home training. One a dem bike over there, man. Mi a tell yuh, I want bike. See mi and a good one, watch it. A good one. Come so. See mi a ski now, these up on the tree, see mi a. Grab mi, see that mi throw so. Go. Yuh fly back inna yuh hand. And sting mi see inna mi hand, nigga. Go fly back inna hand. These people. Yuh see mi telling yuh, we a town man, bredda. Go and go roast breadfruit, bredda. Yuh come roast the thing, bredda. Eh? Slice, I go play breadfruit, boy. Yeah, man, hot breadfruit. Boy! Oh, this too? Mi a cut him inna something else. I take out the end. Look inna brown bag bags if I want garlic. Can I come? Put the garlic inna oil fi go and fry. The flavor. So how yuh look about that now? I cut it inna ring. Squid mi a I cut it inna ring. Now what? Ring. Ring. So if I think in calamari, you can YouTube or Google it. It's a nice dish. Get on that. Eh? Yes, sir. Oh, David Adkins, I know. Breadfruit, boy. Yes, sir, mi nah play, man. Yuh see mi done eat my breadfruit. Splash inna yuh neck, man. So how go, yuh hear him talk? Anytime yuh start eat and yuh see mi come, seh, yuh know. Pierce him, yuh know. Alright. Fish dem inna pot. Oh, breadfruit over here, so roast. A slice one to go away. One. Nice, this one, huh? Yeah. Start. Yuh nuh start recording. Huh? Yuh nuh start recording. Let me see, yeah. Cut into rings. Squid. Same seasoning or what? Too much oil. Dem a boil. Can't wait to catch two squid and do dem the calamari way. So this yuh don't have to beat it. Flour, just put seasoning and flour. No, man. Just put flour and put seasoning and flour. Yeah. And when we get him here, call you for the instructions. And the sauce. You can make, get mayonnaise and get like sriracha, you know, sriracha sauce. Cha. So, fry breadfruit, you know, with fish. You want something fi drop it pon? Something hold the next part, like a almond leaf or something. Almond leaf. Yeah, fi get. You want piece of that dry leaf, eh? Mi half handicap, bredda. Yo, can't step over here, so, man. Be a back and sit, mi see. Just hold it, yuh hot? No, man, it nuh hot. I just want fi nuh black up it. Hold on, who mi nuh see? Where yuh call dem? Yuh call dem down there, sir? Down there somewhere. I'm gonna go in the water with my head. Yuh nah get the spirit. Belly full, man, man. Lie down. So relax that hammock, you know. Rough. Yuh can give a moment of silence a little bit, please, I don't know. No, no, can give a moment of silence a little bit. Ah, this chat, man. Me? Mi take a distraction. But mi nah tell yuh what it me. Ask who yuh want, man. I go up on big DJ plate and seh, "Yuh can turn down the music for 5 minutes?" Yeah. Yeah, man. But like, we nuh go around people that have dem fun. We nah go there. Oh. Yuh know, so mi ask dem. Who is you? Come see mi have my phone and tell mi fi stop mi nice. Yeah, we do. Yeah, I come with respect. Long, long. Ah, long, long. Yeah, that's, yuh know. I tell him stop mi nice. As long as mi deh, don't make another sound. Till mi gone. Yeah, yeah. Cut so nice. Actually cold. Cold, yuh know. When it hot, when it hot, broke up. Dem fish haffi turn or dem alright? Mm, can turn now. Watch it. Mi done cut now, man. Fish dem. Is that snapper fi mi? Hmm? That snapper fi mi? Can share, snapper can share somebody, please. Hmm? Trouble, trouble. Man, can get the snapper, man. Can share that too, man. You know what's free? It's free. Might as well, 'cause we never eat it before, you know. Start, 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 start. Hmm? Yuh want taste the squid too? Yeah, I never had fried squid. I only had it battered. Yeah, you never had it none at all. I actually thought it went into the first pot. This? Yeah, mi did think it deh too. Mi frighten when mi see it. Fish a nice one. What pity. Yuh never shoot none? What? The fish. Yuh never see none? Mi see dem, but yuh know. Yuh don't shoot none. That look, that look. Just kinda small business. Big, big league. That's true. Big. That's what mi see too. Maybe I dive and after mi find out mi can't get no. When mi find out mi can't get no big one, mi just start shoot some little one. Fine. That big fish with a much of fun. I would never really go out. But mi seh, if mi see one nice, mi see one nice jack, and that's why mi start dive. Mi seh, eh, that's around here. So yuh really look fi the Wilks more likely. Wilks. I will put that look big, Wilks and octopus. Oh. Wilks and lobster. When mi hear Jessica lick and shot, mi to, mi look to right, it's octopus. First octopus, they're so hard to see. What you mean? Dem camouflage and hard to see before. Yeah? Look here, I was looking for a Wilks and I wasn't sure if it's a Wilks, so mi try see, poke it, see if it move, if it's actually Wilks. And then I seen right, I poke it here, and mi still nuh see it, yuh know. And he's right here. See, wait. Octopus. Let mi tell yuh how yuh find dem easy. When yuh see whole part empty shell. Yeah, dem eat out the Wilks dem out of the shell. And count up. But we see what? One, two, three, four. Octopus was on three pieces of one, boy. Three pieces. That good. A nuh more breadfruit than that. We barely lose him though. We barely lose him. Barely, almost lose him. Oh, nuh more breadfruit than that, yuh see. Waan catch some 5 pound snapper and dem, yeah. Yeah. The thumbnail, I go put the fish dem and the calamari beside it and the breadfruit beside it. After. Yeah, after, after. Fish done. Oh my. Overseeing the river. You know? Hold on, hold on, hold on. Get the camera ready. Calamari. Fry squid. So I seh yuh go inna circle when yuh put in oil? It tek long to fry, it tek more like 1 minute. 1 minute and 30 seconds. So long, so short? I was always curious how they make it in a circle. Yeah, we never know seh it's actually You know, it look like onion too, but it look like an onion, you know. Onion ring, yeah. Squid rings. Hey. $15. $15. Yeah. That's it, man. Squid nah go eat. Almost 2,000. Go and see if mi nah buy dem something. Mi deh out here and see dem, then I come and catch dem. Salt side to side. Ready, dip it. Yes. Squeeze the lemon pon it. Squid nah go eat. $15. He seh squid nah go eat. Some of the time I go six ring. Six ring. But the honey raise dem. But that salt over there, so you. Mi nah buy that. $15 for like six people. This is ready already. You know, super, you know, look at the salt. Salt? You know salt? No salt today. Oh, that's all good, man. Oh, fry breadfruit. When dem over fry, dem get rubbery. See, like, both squid, though. I really want to countryman, man, you are. So, right, I buy breadfruit and dem, you know, you got it. Oil. Food, weh yuh do wid oil? Throw it pon di breadfruit and dem, you know? Yeah, she's a black one. You see, I saw my fish oil and she have. Yo, dem man a great, Harry. Breadfruit oil and salt bad, man. No. Dat man nuh know fi survive inna a while, you know. Eh? Young boy, I tell you. He nuh know fi survive, man. Dem fish a tempt mi, you know. And dem, yeah. One fire night. Fire, more fire. My God. Sorry fi mi finger dem. Cut, split, trim. Rough. I gotta eat it. Pull it. Shall I pull it? Make it two fried piece, man. Fried piece and breadfruit. You see, like how that one, they set the rice, they two breadfruit, yeah, chop it round. Yeah, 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 this way. You don't think it better if two fish deh pon it? Nah, man, that good, man. Too much sitting pon it. Let me take up one. We mash up the aesthetics. You have too much fish pon it, man. You take, you can't take off, you look, you look, man. Yeah, right, man. That look too little. Yeah, yeah, take off, you think that what I mean? And that's what I mean. They say if you don't think two, you have one. I'm gonna take off. That's a nice one. Oh, you can eat raw too. Yeah. Alright, come find that one. Move on. Yo, that did it. Stuff. Crispy fried chicken. Alright, with the special seasoning. Nice. And tobacco. David, you have to sell this. This sauce nice. Can get some before you leave. Oh, the sauce. Yeah. Yeah. Take up one and a two, come. Yeah. Fried squids. Fried squid. The people here eating the fried squid. Yeah, man. Yeah. Man, eat it. Hmm? Man, eat it. I choke it two at one time. I'm ready. That's nice, that's Charge up your WhatsApp. Yeah, bro, stir them up. Right now, you know. Alright, people, so right now, we a boil down, you know. Yuh seh Jessica talk, yuh know, it taste. Excellent. Yuh seh sauce. Delicious. Like what? Sauce. Yuh seh enjoy vlog. That's it. Everything up and running. That sauce, mi a eat most things. Sauce. Right, so mi go do another fish, we call him Doctor Fish. Never find nice type of fish. They don't really grow. They don't really grow much bigger than this. It's a little bigger, but my favorite fish. I mean, a man get fine, he can't even talk. Put a little sauce on it. You see? You got the bones. Fine him. Where am I? My, my. You're rough. Can't eat breadfruit without the fry. Yeah. Everything nice with the sauce. No, even with the Come like you can't six times before you come here. Yeah, the roast wilks. Yo, no, you can't. Don't know, got it. The roast wilks. Every day there, I get it. You ever have roast wilks? You really want to have any foot like roast. Kill him! You really want to eat when it boil. Every day. Every day. Kill him! That walk one time back. Right down. Wah gwaan fi breadfruit dem back? Yuh ready now? Yuh just want call pon di island. Yeah, no, man. Breadfruit nice, though. I know mi nuh get no breadfruit now, so mi a go and fry my own in my pot. Man, do it then, man. Man, so things like that, fish. And we live life, you know. Nice. Nice, man. Yeah, shut the eye, banana. No, back so long. Yeah, white man thing that I got here. Yuh know, gotta see man, I shoot dem, man. They kids dem. Nice. Guys, I say, pack up. About to leave. We're here. But I just touch man, God, weird a back. Yeah. Yeah, man. Oh, we outside, man. I done know practice go long already, you know, man. True. Yuh see mi, David Adventure, yuh see mi? We nuh haffi seh 40. Deh pon di move again. Until next time, which we don't know when. If possible, tomorrow. Yeah, so wah gwaan, yuh know? Alright, people, so yeah, man. Enjoy. Peace out. Later and back.